Was für die Juden Jerusalem, für die Muslime Mekka, das ist für die Oberhalbsteiner Ziteil. Man läuft in der Nacht los, ufer zu dem Pilgerort. Sie singen die Lieder, die Alten. Und wenn sie ankommen oben, sind sie zwar verschwitzt und müde, aber die Sonne geht auf und alle die weltlichen Probleme, das Nichtige, ja, fällt einfach von ihnen ab. Sägen's. Und ich bin noch nie gewesen, aber jedes Mal, wenn wir es spielen und singen, dann kommt es mir so vor, als wäre Zital gerade da. Ja, hey, oh, hey. Ja, hey, oh, ja, ja, viadi, nus mein oz a perdun. En son pelegrinadi con tota devoziun. Sil cuolm ei scumparida al pietus pastur, ch'eu vegns ti reverida dal pievel cun fervur. Ia, ia, oh, ia, O volva cun carezia tier nus pucconts tiu egl, nus meina.